Cette nuit-là, un grondement sourd se fit entendre au loin. Les feuilles frémirent, les portes claquèrent, et dans le ciel sombre, un éclair déchira l'horizon comme une promesse. Puis, lentement, la première goutte tomba. Une goutte, puis 2, puis 10. Et soudain, la pluie. Pas une pluie timide, mais une pluie lourde, vivante, qui frappait la terre comme pour lui rendre la vie qu'elle avait perdue. Les villageois sortirent en criant de joie. Les enfants dansaient sous les gouttes, les anciens pleuraient. Mais Malonga resta immobile. Il leva les yeux vers le ciel, les mains ouvertes. « Merci Seigneur !» Son chant, que tous croyaient perdu, se mit à boire cette eau bénie. La poussière devint boue, la boue devint promesse. Et sous la surface, les graines semées en silence s'éveillèrent. Le lendemain, le soleil se leva sur un spectacle nouveau. De petites pousses vertes percèrent la terre, timides mais vivantes. Les villageois, stupéfaits, vinrent voir. Celui qu'on traitait de fou devenait un symbole d'espérance. Un vieil homme s'approcha. « Tu avais raison, Malonga. Tu as semé pendant la sécheresse. Et maintenant tu récolteras sous la pluie. » Malonga répondit. « Non, père. Je ne récolte pas parce qu'il pleut. Je récolte parce que j'ai cru avant la pluie. » Les jours passèrent, et la vallée changea de visage. Les rivières reprirent leur place, les champs reverdirent, et les chants d'oiseaux emplirent à nouveau le ciel. Mais plus que la nature, c'était le cœur des hommes qui avait changé. Quito suivait son père chaque matin, émerveillé. Il voyait la vie renaître là où régnait le désespoir. Un soir, il demanda « Papa, pourquoi les gens prient maintenant ?»« Parce que la pluie réveille la foi, mon fils. Mais rappelle-toi, Dieu ne bénit pas ceux qui attendent. Il bénit ceux qui préparent. » Ces mots restèrent gravés dans le cœur de l'enfant. Un mois plus tard, les moissons commencèrent. Le champ de Malonga débordait de vie. Les villageois venaient chercher la sagesse de celui qu'ils avaient méprisé. Un jeune fermier demanda « Comment as-tu su que la pluie viendrait ?» Malonga sourit. « Je ne savais pas, mais j'ai agi comme si je savais. Et c'est ça la foi !» Depuis ce jour, le village comprit une leçon que les prières seules n'avaient jamais enseignée. La foi sans action n'est qu'un vœu, et une prière sans préparation, une attente vide. La saison continua paisiblement. Le vent portait une odeur de vie. Chaque soir, Malonga s'asseyait devant sa maison, regardant la lune éclairer son champ verdoyant. Quito s'assit près de lui. « Papa, si la pluie ne revient pas l'an prochain, tu sèmeras encore ?»« Oui. »« Même si on te dit que c'est inutile ?» Malonga sourit. « Oui, mon fils, parce que je ne sème pas seulement dans la terre, je sème dans la foi. Et la foi, elle, ne connaît pas la sécheresse. »